Gothona bahai amo kisa details sadi. Chwng khnakha je tini chini ICFA unit ni student rok, borok college ni phirok phro, oro circuit house o borokni gari off wng thangkha. Hinkhe borokni uklogo squad tongmani, VIP squad. Hinkhe borokni gari off wngwi borok side khaimani. Haiphano borok try khaikha, side khaikha. Ulo aroni traffic police borokno tilangwi, aro je Lake Chomoni ni traffic police office o aro borokno kisa harassment khaikha. Hinkhe chwng TSF oro khnakheno chwng phai sok phaikha, tani hwnle borok chini student. Chwng nainai, chwng twma khaima, chwng borokni against action rwnama chwng naiyano. Tani hwnle chwng aswk full details siya khoba, chwng borokni against chwng tang medical test rok khaibagwi chwng twma khaima chwng TSF nai. Romjak koi khorok bwswk bujak? Khoroknwi. Khoroknwi bujakha? Khoroknwi. Sabo bunai khe sabo? Borok samo mote hinkhe je traffic police tongnai, aro khoroknwi khoroktham teibo tongo, haiphano bumung chwng manjak, hinkhe chwng borokni against o chwng medical test rok khaima pore chwng nainai, chwng FIR. Je bongno rommani main reason khe tamo? Main reason hinkhe borok sakha je chwng je information mama mote, gari off wngwi VIP squad uklogo tongo, hinkhe borok gari side khaimaliya daiti daiti. Haiphano borok try khai, ulo side khaikha. Hinkhe mungsa effect wngliya, gari to kaham kheno squad to lai thangkha. Haiphano borokno arrest khai, harassment khaikha borok aro office o twlang. Je khoroknwi bujago hinkhe kok tamo saiman mani o khoroknwi ni bumung tamo, koi kubui de bujakha borok? Kubui kubui de bujakha to chwng je nukmani mote to kisa mark tongo. Chwng medical test khaima pore chwng tei clearly sinai. Tei nomole chwng bo nukya ba chwng siya. So chwng fully dependent tongnai chwng medical test o. Bini nok le boro je bujaknai rokni? Bini nok boro? Kamalpur bai Mandai. Kamalpur tei Mandai. Tini ko, tini college ni phaibai ani dol no tonsana thangmani circuit house twi. Hingkai CM ni gari ukolok twi phai tongo ta. Hingkai phaimani loge loge bwskango auto tongo. Auto brake romwi rikha hingke no bwthagwi ma rikha chwngbo. Hingkai gear kubango bwla. Hingkai aboni bagwi gari stop wngkha. Gari stop wngmani pore chwng ulo kheno side khlaikha, CM lai phaikha, ulo khe kaisa traffic officer phaiwi chwngno hamya hamya kok bai o tong saka, hingkai ulo saka, o traffic officer sao, "Nwng license de tong?" Hingkai license tong saka. Hingkai license phunukha bongno, license phunukma pore ayang bo bongni head office ni kok, bong officer bai kok saka, kok sabaima pore bongno ko traffic office o tubudi sao ta o officer. Ero chwngno tlangkha gari o kari. Bwskango khai o traffic officer kajak. Khai ukulogo khai ani dol, hingkhe ang khe bwskango gari chalok. Hingkhe traffic office o thangma pore ani dol swkang office o thangkha saka o. Hingkhe bono buma khorang khnakha, thapra rok rikha. Hingkhe ang bo saka o thangnai male ano bo bukha khunju rogo. Aste khunju rikha hingkhe chi kisa ang thangkha khnaya hai. Hingkhe ang pore kheno bunani start khlaikha, "Nwng de driver, ha? Bisi mostani phunukgo na?" Hai hai hinwi sawi. "Sir, chwng to mostani phunukya, college ni kama se," hinwi samani. Tai bo si bo ulo khai tai kaisa CC camera, tamo CCTV camera kwrwi room o tlangwi dui rogo bukha, hingkhe boro boro main main part rogo bubaikha. Traffic officer ni mung khai Kishore Bani, hingkhe tinjon charjon no tamo officer tongo bunai rok. Ayang tei kaisa room o tlangwi bu ta chwngno, je in charge ojak tongnai rok. O, abo oro ke, o tamo bongni against o kaisa case rinai.